swapping ve duplicate. Bazı durumlarda sahneye eklediğimiz sembolleri diğer sembollerle değiştirme ihtiyacı duyabiliriz. Bu durumda değiştirmek istediğimiz sembolü seçelim. Properties panelinde Instance adı yanında Swap Symbol düğmesine tıklayalım. Kütüphanemizde yer alan tüm semboller listelenecektir. Değiştirmek istediğimiz sembolü seçelim. OK düğmesine tıkladığımızda sembolümüz seçmiş olduğumuz sembol ile değişecektir. Bu yöntemin faydası eski sembolün konumuna yeni sembolün yerleştirilmesi, yani tekrar bir hizalamaya ihtiyaç duyulmamasıdır. Bazı durumlarda sembol örneği içinde bir değişiklik yapmak isteyebiliriz. Ancak asıl kopyayı değiştirmeden bu işlemi gerçekleştirmemiz gerekebilir. Bu durumda sembolün bir kopyasının alınması ve işlemlerin bu kopya içerisinde yapılması gereklidir. Bunun için sahnede aynı sembolden örneklenen kelebek grafiklerinden birini seçelim. Swap düğmesine tıklayalım. Açılan pencerede başka sembol seçmek yerine Duplicate Symbol düğmesine tıklayalım. Yeni sembolümüze isim verelim. Burada Kelebek 2 ismini veriyoruz. OK düğmesiyle onayladıktan sonra sahneye dönelim. Kopyasını aldığımız Kelebek 2 sembolü içine çift tıklayarak girelim. Şekillerin parçalarını seçerek renklerini değiştirelim. Ana sahneye döndüğümüzde diğer sembolün etkilenmediğini görürüz. Çünkü düzenlemiş olduğumuz başka bir semboldür. Sembolleri bu şekilde değiştirebilir ve çoğaltabiliriz. Volkan Çelebi, Yönetim ve Bilgisayar Şubesi, Eytek.